Aphrangsi media pini lake ning oi meme, ning jangje meme, athe pini pen pini labangke Karbi akhei aphan lekde mate arni ki-ik pusi nelitum hok ponlo. Laso adim along abangke jasemet pen pini jongsi nelitum a-Karbi, pini jongsi komatne akorte, komatne a-ingjir jongsi banghini bangkethom areng keso abang dokoklo pulotangte, kevangji lang arni abangke lam suse amuluk aphan sitame alanglitum areng modi aphan kachesik dokok tahai. 2017 aningkan Karbi Lo Charli Asong pen citizenship amendment bill ahut nelitum dharna dolo. Halaso ahut Bihari and Gundaras atum anangtoisi nelitum aphan na-attack lo, nelitum Central Committee a-GS abangke halaso sitame areng usolo. Lasonthotsi non 2024 aningkan sitame nelitum PGR VGR alongle abangke bang akhei aphan pi-un-e pu amen pen kachesong sitame Kheroni Phelangpi adim along padolo. Sita laso pen te aphi hem kachevang boha kachevang ahut BJP ala Bihari Gundaras atum aphan toisi alanglitum attack lo. Lapen ladak kadokave pen bangkep abangke areng usonsi inut abangke alangli injurpik ajoine ladak chelang un-edetlo, alangliphan tisi koklo. Lasi pini nelitum labangso abangke Manja ahavar chot lapu kali. Nelitum ha Diphu pen ta vangbomsi Diphu market an sitame nangbomlaplo. Laso pen aphi Manja hala Birla Rongkhela along an sitame kulat abangke nelitum bomthiplo, gari abangke nelitum bombe, kulat abangke angtong ana kulat sitame bomthiplo. Nelitum ladak abangke song party alam chipupe pin pen Karbi tangte Karbi, Karbi isi-etlo, e-ok evi isi-etlo pu chimatha pen nelitum ladak Manja ahavar sitame, ladak Manja sitame nelitum bomcheklo. Lapen labangso kebon abangke pini chot lapu kali. Nelitum non ladak tangdetlo pulo tangte Longnit, Longnit ahavar sitame nelitum bon damji, kadokave apot kerang pen Longnit jongsi bon tangdetlo pulo tangte nelitum Phelangpi pini sitame pale. Lasi labangso along abangke adap law and order atum chechaklo. Nelitum nahok pen sitame alanglitum aphan ripo, ritardipo, nelitum justice abangke nanglitum longpo pusi pu. Lasi labangso justice longpo pu abang kali. Justice longle tik abangke kachesong nangtongtedet ni. Tame alanglitum dak pen thurthedet damji, chesong thik nangji, non nelitum do-an atum sitame halak si pale thupo. Lasi pini abangke nelitum ning dukpik, ning oipik, ning jangjepik. Non nelitum a-generation abangke lapuno lapuno sita rengdun undet thailo. Ta kevangji lang a-generation atum ako Karbi pu adim kachipuji aphan ta amek chechardamdedetji pusi neli Karbi solangdo arat atum aphan awareness pitung. Athe pini jongsi neli korte komatne solo, ating solo pute, pini neli bade nangpasopo. Neli ta labangso apor neli ta neli rengsopo pulo tangte, ilitum Karbi alongri abangke ladak Sixth Schedule pu alongri kechipu abangke. Lasi neli kadokave Karbi solangdo arat aphan choningri abangke lapulo, nanglitum nangbar noi, vangnoi, ladak abangke party dhorom chipu nangnelo, vangnoi, nangbar noi. Ladak tribal atum sitame nangbardun me, tribal সকলৰ মই ধন্যবাদ, মানে request কৰিছোঁ, তহঁতৰ আহিব পাৰে, আমাৰ cooperation কৰিব পাৰে। মই request কৰিছোঁ, humble request কৰিছোঁ, आप लोग आ सकता है, हम लोग के पास cooperation कर सकते हैं, करके हम लोग justice जब तक नहीं मिलते हैं, हम लोग मतलब लगातार मतलब कि हम लोग support करते रहेंगे। অসমীয়াত এটা আৰু কিহৰ কাৰণে হ'ল, সেইটো কাৰণে অকণমান জনাই দিব। প্ৰথমতে আমি আমাৰ কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থাৰ ফালৰ পৰা, মাতে আমাৰ KSA ফালৰ পৰা আমি চবৰ কাৰণে আমি আমাৰ ৰেভলিউচনাৰী আমি কাৰ্ডম জনাইছোঁ, কাৰ্ডম। প্ৰথমতে আমি ক'ব যাম, যোৱা দিনত আমাৰ যোনটো কাৰ্বি ইউথ ফেষ্টিভেল হৈছিলে, সেই সময়ত আমাৰ honourable president of India অহা কথা আছিলে, কিন্তু আমাৰ কিছুমান প্ৰব্লেমৰ কাৰণে আমাৰ president of India আহিব পৰা নাছিলে আমাৰ কাৰ্বি আংলঙত। কিন্তু আমাৰ president of India শ্বিলঙৰ লগত আহিছিলে। সেই শ্বিলঙত আমাৰ president of India অহা টাইমতে RNSS বুলি এটা অৰ্গেনাইজেশ্যন আছে, সেই অৰ্গেনাইজেশ্যনটো আমি আজিলৈকে দেখা নাই। সেই অৰ্গেনাইজেশ্যনটো ক'ত বিলং কৰে আমি এইটো নাজানে, কিন্তু সেই অৰ্গেনাইজেশ্যনটো গৈ কিনি শ্বিলঙত আমাৰ প্ৰেচিডেণ্ট অফ ইণ্ডিয়াৰ কাৰণে মেমৰেণ্ডাম দিছে, যোনটো আমাৰ PGR, VGR মাটি আছে আমাৰ কাৰ্বি আংলঙত, সিহঁতৰ কাৰণে পাৰ্মানেণ্ট ছেটেলমেণ্ট দিব লাগে। সেইটো বিষয়ে আমাৰ KSA পৰা আন্দোলন হৈছে, বহুত পিচফুলি আন্দোলন হৈছে। আমি মাৰপিট নিবিচাৰে, আমি পিচফুলি আন্দোলন কৰিছে। সেই পিচফুলি আন্দোলন কৰি অহা টাইমত আমাৰ 10জন ওপৰত আমাৰ KSA, আমাৰ ষ্টুডেণ্টছবিলাকৰ কাৰণে তাহাঁতে আক্ৰমণ কৰিছে। যোৱাকালি। যোৱাকালি গধূলি আমাৰ KSA, আমাৰ ষ্টুডেণ্টছবিলাকৰ কাৰণে আক্ৰমণ কৰিছে। আক্ৰমণকাৰীবিলাক কোন আছিলে? আক্ৰমণকাৰীবিলাক খেৰণি তিনিআলিত থকা বিহাৰী মানুহবিলাক আছিলে। বিহাৰী সম্প্ৰদায়। গাড়ী চাড়ী চব ভাঙি দিছে। সেইটো কাৰণে আমি অহা দিনতো আমি পিচফুলি, যোৱা দিনতো আমি পিচফুলি আন্দোলন কৰি আছিলে। কিন্তু এতিয়া যদি তাহাঁতে যদি এনেকে আমাৰ কাৰণে আক্ৰমণ কৰে, আমাৰ যিমান কাৰ্বি বাসী ৰাইজ আছে, লগতে আমাৰ যিমান ট্ৰাইবেল মানুহ আছে, আমি চুপ নবহে। আমি এইটো, আমিও এইটো, আমি আইন কাৰণে, আমি ল' এণ্ড অৰ্ডাৰ কাৰণে আমি ৰিকুৱেষ্ট কৰিছোঁ। এইটো বিষয় ট'টেলি তাহাঁতে ইনভেষ্টিগেশ্যন কৰিবৰ কাৰণে আজি আৰু আমি আমাৰ কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থাৰ ফালৰ পৰা আজি এক দিনৰ টাইম দিছোঁ। আজিৰ ভিতৰত যদি তাহাঁতৰ কাৰণে যদি এৰেষ্ট কৰিব নোৱাৰে, যদি একশ্যন দিব নোৱাৰে, অহা দিনত আমাৰ কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থাৰ ফালৰ পৰা নহয়, গোটেই আমাৰ কাৰ্বি আংলং ৰাইজ এতিয়া উঠি আছে। জংগী আন্দোলন হ'ব, যদি ক'ৰবাত ব্লাডশ্বেড হয়, এইটো আমাৰ কাৰণে দুখ দিব নালাগে, এইটো আমি ৰেছপনচিবল নল'ম। কিন্তু এইটো ল' এণ্ড অৰ্ডাৰে ৰেছপনচিবল ল'ব লাগিব। সেই বিষয়ে আমি আজি এক দিন টাইম দিছোঁ। আজি দিনৰ ভিতৰত যদি ল' এণ্ড অৰ্ডাৰ যদি ফেইলিয়াৰ হয়, কালি পৰহি দিনত আমাৰ কাৰ্বি আংলং মানুহ চেণ্টিমেণ্ট হৈ আছে দিনে দিনে। যদি ৰাইজ যদি উঠি আহে ক'লে, সেইটো আমি ৰেছপনচিবল ল'ব নোৱাৰিম। ঘটনাটো ক'ত হৈছিলে? খেৰণিত। খেৰণি। Kardom. Kardom. Laso aputhak itum peacefully, itum piune laso along leke, lake itum a-council atum along le, itum Karbi atum along le. Laso aputhak si itum peacefully dharna itum dodamlo hadak. Laso dharna kedodet pen itum hem chevangbom ahut itum korte atum, KSA korte atum an hem chevangbom ahut alangtum agari along arlong vardun denredetlo Kheroni asari ali along. Anke areng ahu pasulo bangkep sose itum akorte atum non hospital si dolo. Adhe ke refer nangkoklo Guwahati anta. Piune. Lasi lason itum alongle along dokok si la Bihari atum an kachematha hai pulote non itum Karbi atum isivet thurpak aporlo non. Itum laso ajoine si itum non pini Manja ta lason klemlo, Longni along danglo, Diphu along ta itum klemlo. Ansose itum Karbi Anglong ta, ansose si itum klem nangpo. Itum alongle along dokok si, itum apini adang chodun chot si itum along si, itum aphan si lason nangkachene ke, itum lake chekroidun nangne. Laso aputhak si lasi pini dak nangchetongdun an korte atum aphan anta chorolo. Lason athak si itum mo vangbom arni sitame unity pen chesong rap pen nang. Kardom. Aphrangsi KSA kachetong kardom abang putin kami ni hin pen. Ajo lo kardom. Kami thek pen than mandi ni hangel lalo, ni idea ke dokit ni kami kami chithini che-share pon nang bolam putin kami than lo. Lalo mane neli kali kangtung lalo itum KSA atum kan ne kachesong atum themar mu Karbi Anglong aphan kan alangtum kerap, alangtum keklem kedam. Asong bong katu da Karbi atum an sami ardi pidun nai pusi neli than dam ingtung, lapen pudam ingtung, lapen non hejong name banghini korte atum, itum an ithanlo, party alam chepu nangne, lapen khei alam chepu nangne. Areng so bang aling tame Karbi lo. Karbi atum si areng keso. Hoitu areng ke-ik tahai, areng kelok tahai, blood tame nang O positive tahai, B positive tahai, tame Karbi si areng keso lo pusi, ilitum chesong pame kaning, lapen itum chesong ni, lapen arjap munthip ning pusi neli than mun pachinilo, lapen choningrilo kadokave akorte atum an tame. Lake KSA atum desi chesong vek ning, ba latum desi chesong chot ning lapu kali. Ari akeng do-an, ajakong do-an, amek pirthe chechar thek an, Karbi alongle ahoi pu kachini atum an abangke, ning aklong cherot dut pensi, thursi mene kengkam cheronsi, ardi pidun nang pusi, neli hin pen choningri ponlo. Lapen lason athaksi, non kevang jilang sitame itum, un an pen kachesong unji lapen ardi kepidun thekji aphan abangphutin tame, ning aklong along abangke dovek ning pusi neli choningri ponlo. Lapen lason athaksi non kephobom akorte atum an sitame, ilitum bidi sore pen, mate tangka poisa pen sitame, un an pen tame, alangtum aphan tame keso chelang aphan tame, abangphutin tame chematha dun pen kerap munji aphan sitame neli hin pen than pachini ponlo. Hadak keso tame kelang nam dungjong kalira, mane itum ke tangka poisa ave putangte, prekjam adhorom pen sitame ardom munon, ba la KSA atum chesong sitame, prekjam adhorom atum sitame, Karbi akhei aphan si keklem pilo pusi, abangphutin tame ardom munlo nang, lapen ke, kevang jilang arni tame lason ghotona kavedetji aphan, ilitum mane, khei capture thekji aphan abang itum angri si dora penang pusi neli hin pen than choningrilo lapen dak pen kebari atum an tame hadak kapali dun peme thekji. Pudak lo, lake nangmethang alongle, lake tribal alongle pusi ha British adin akai pen ta ilitum aphan British atum nangkepikanglo. Lasi emethang alongle ke 20 paragraph along Constitution of India along ketoktang, Sixth Schedule along ketoktang, labangso aron ateng pen ilitum chesong thipnang. Lapen ke non ke lake last fight lo, lasi Bihari atum aphan separate voter list ingthan serak non. Serak non. Kengsang aso atum aphan voter list pen ingthan serak non. Ingthan serak non. Bihari go back. Go back, go back. Bihari murdabad. Murdabad, murdabad. Bihari murdabad. Murdabad, murdabad. Bihari pavirnang. Pavirnang, pavirnang. Nelitum Anglong lake methang si chedo thip nangji. Constitution aron ateng pen ilitum methang si chedo thip nangji. Thi tame reng tame chesong thip nang ma? Thi tame reng tame chesong thip nang ma? Ke lapulo non la nelitum ai itum aphan areng ahum kapaso aphuthak lo. Lasi non itum a-demands abang ke lapulo, alanglitum aphan la culprit atum aphan nep amat jail beng chot kechokche latum momo ta ne bini. Lasi non nelitum kechengsi kenangji abang ke separate voter list. Voter list ingthan lap ni non tribal atum aphan. La-anlo te nelitum jokkroi jokvan dopo. Lapen isi abang ke PRC cancel lap ni latum aphan. Non latum Bihar pen vangchot si dak permanent resident man lap. Permanent resident certificate mate domicile abang pipedet ni. Jongsi domicile jongsi pipedet pulote alanglitum Nelitum along school along punon government a-job punon nangjokdun longlelo. Nelitum si chelong lapo. Lasi PRC abang non tongsekot pen cancel serak nangji alanglitum aphan. Non pudam nelitum JNV punon, JNV along anta West Karbi Anglong Baithalangso JNV ta parok atum si nangchodun lap athe pi apotlo alanglitum aphan PRC mate domicile certificate pidet. Mane dak permanent resident pamandet. Lasi non tongsekot pen alanglitum aphan permanent resident certificate ta ingthan serak nangji. Lapen separate voter list ta non mat semar serak nangpo. La-anlote nelitum jokkroi jokvan dopo. Culprit aphan jail beng chok, phasi pichot ke chokche, mo mo ta ne the pini. PRC abang cancel nangji la Bihari atum aphan, mate non-tribal atum aphan. PRC cancel lo pulo tangte nelitum ke jokkroi jokvan longpo. Emethang tribal atum si cholong vetpo. Permanent resident certificate abang pipedet nangpo alanglitum aphan. Ladak alanglitum aphan padonang sita PRC abang cancel vek nangpo. Lapen eviction dovek nangpo non PGR VGR along lelong. Labang nelitum a-demand nangke. Non tongsekot pen eviction nangdo serak nangpo. PRC abang ingthan serak nangpo lapen separate voter list abang semar nangpo non. Si ulai le pura sodak pen nangchesongji. Ako nelitum kachesong ke evict ve tik ke nelitum ingtonte. Council aphan ultimatum lo lake. Warning puchot ta kali. Ultimatum lo 1 week. You just have 1 week time. Issue the notice to evict the PGR and VGR land. This is our land, not the land of those who have come from UP, Bihar and encroached.